Maka atas nama dengan Firman, iya, pada-pada main. Iya, kita masih menunggu dari Punika. Iya, ini dia. Kiriman. Iya. Sudah memasuki. Kita masuk ke ronde pertama. Ini dia antara Kamandaka berhadapan dengan Firman. Iya. Wah. Iya, teman. Masih jauh. Saling jawab. Saling jawab. Jawab terus. Arah mai tulen. Nih, kali sekedi saling elokin. Nah, ndeq neman, ndeq neman. Ya, sampuknya. Ya. Baik, sebentar lagi kita akan menyaksikan mate tanding antara Ijo Rukang akan berhadapan dengan Banteng Hitam. Iya. Bagi para pecinta Presian yang masih di luar, silakan untuk segera membeli karcis yang telah disediakan. Eh, sawer terus, sawer. Wah, tombong tuan belo saq nyawer niki, arah nyojong gati. Iya, segera kita masuk ke ronde kedua. Arah, ini pisaran. Arah saudagar kedele nyawer arah. Mai tulen. Iya, ronde kedua. Arah, ijekan. Gerik sekedi gerik. Gerik ndeq neman, gerik sekedi neman. Oh, arah. Arah angkat sekedi. Iya, masih ronde kedua. Iya. Arah. Ndeq neman. Nah. Nah, ndeq neman. Pade ndeq neman, pade ndeq neman. Pade. Paling uber nih jaq pade main. Nah. Arah entekin. Balik arah pedang. Mulem, mulem sakti, mulem wanen. Nah, ndeq neman. Iya, ronde selesai, mari. Kita saksikan ronde ketiga, tapi setelah pesan-pesan berikut ini. Arah, saudagar kayu malik tamu arah, arah. Elokin, elokin. Ahe. Dede itong lalu saudagar kayu. Ahe. Malik elok ah. Mate saudagar kayu. Arah tulak, malik tulak. Mbe saudagar kedele no mbe ye. Angkat telah saudagar kedele no mbe. Iya. Sebentar lagi kita masuk ke ronde ketiga. Iya, ronde ketiga. Iya, ini dia, Saudara Firman. Iya. Iya. Adeng, adeng. Arah. Arah ruan mengerok sekali nih. Pade arah ruan masuk angin. Ndeq neman. Nah. Arah. Arah. Nah. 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 Ndeq neman. Ndeq neman. Ndeq neman malik ne bau. Huh. Arah. Saling ijikin. Maraq sepede lain. Kadu treli ne ngejik doang lapuq main. Arah bau doang. Iya, ronde ketiga telah usai. Ini kita tunggu ronde keempat. Hai, bekembar mule wanen. Mulu nebe maraq bake tulen bake sesaot. Arah. Iya, sebentar lagi. Kita saksikan ronde keempat. Ya, bener sekediq, kelek manuk medie, Papa Kembar. Kelekin sekediq, arah. Adene bagus pengecek arah. Nah, ya melihat diri, mana ada Pakembar niki. Mule Pakembar mule wanen, Pakembar mule ayang. Jaga de besemir maraq bake punikan. Arah. Iya, kita masuk ke ronde keempat. Iya, ronde terakhir. Ya, ini dia. Tema. Iya. Tema. Nah. Tema. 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 Lelah maraq dia. Ketawa doang. Dia mau dedem bareh ni. Lelah beganti. Oh, berdarah dulu. Iya. Iya, ronde keempat masih dinyatakan draw. Medis, para medis, silakan masuk. Iya. Itu dia. Ye maiq tulian saweran arah. Mulai saudagar kedele lurah. Saudagar kedele mulai maiq tulian. Ini nipis kepes saudagar kedele. Arah kalah saudagar kayu. Saudagar kayu ribuan kedue nyawer. Saudagar kedele seket-seketan arah. Baik, untuk partai yang ketiga antara Jan akan berhadapan dengan Joker Rungkang. Ya.